Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пӗтнӗренпе 74 ҫул ҫитрӗ. Фронтра пулнӑ салтаксен йышӗ вара чаксах пырать. Паянхи куна Чӑваш Енре 500 ытла вӑрҫӑ ветеранӗ пурӑнать. Вӗсенчен пӗри – Шӑмӑршӑ районӗнчи Степан Лукьянов. Степан Федорович 1926 ҫулта Карапай Шӑмӑршӑра йышлӑ ҫемьере ҫуралнӑ. Халӗ вӑл ялти пӗртен-пӗр вӑрҫӑ ветеранӗ. Ҫавӑнпах пулӗ хӑйӗн пӗлтерӗшне ӑнланса патриотла воспитани ӗҫне хастар хутшӑнать. Шкул ачисемпе тӗлпулусем йӗркелет, ҫар ҫыннисемпе пӗрле иртекен ӗҫ-пуҫа хутшӑнать. Степан Федорович вӑрҫӑ пуҫланнӑ чух 15 ҫул та тултарса ӗлкӗреймен. Хӑй пек ҫамрӑксемпе колхозра тӑрӑшнӑ, ака-суха тунӑ, тырӑ вырнӑ, вӑрман каснӑ. 43-мӗш ҫулта вӑрҫа тухса кайнӑ. Фронтра рядовой салтак тыткӑнри нимӗҫсене сыхланӑ, сутӑнчӑксемпе дезертирсене хӑваланӑ. Ну, нумайӑн пулнӑ вӗсем. Вара вӗсен пӑрҫи пӗтӗмпе нимӗҫ майлӑ ҫапӑҫнӑ. Пирӗн салтаксене хирӗҫ ҫапӑҫнӑ. Вот ҫапла. Вот ҫавсем патӗнче нумайччӗ. Пӗр-иккӗн кӑна мар ӗнтӗ, отделени-отделенипе ҫӳренӗ. А то унта хӑрушӑ япала. Вӗсем тоже вооруженный. Вӗсем уже Россия пӗтме тесе шутлаҫ. Мускав патне ҫитнӗ те. Вот что. Вот ҫавӑнпа, значит, вӗсем сутӑннӑ, вӗсем предательсем пулнӑ, дезертирсем, диверсанты, ҫавсем веҫ облавить тумалла пулнӑ. Тӑшман майлисене тупса палӑртсан та явап тыттарма илсе каясси йывӑр ӗҫ пулнӑ. Хӗҫ-пӑшаллӑ тӑшман никама та хӗрхенмен. Ах, хайында ешӗллара пуҫларӗҫ, алӑ уҫӑлать или той другой. И эпир уже вооруженный пыратпӑр ҫавӑнта. Сисӗ ҫаврӑн тухса чупаҫ, тараҫ, и все, тараҫ, тараҫ. А эпир аялта шатата таратпӑр. А вӗсем вара ҫак шӗшкӗле кустарниксем хушшине тарса кӗре эпир мӗн тӑватпӑр, хӑвалатпӑр, все. Вара перкелерӗҫ, вӗсем те перкелерӗҫ. Вара вӗсене пӗтертӗмӗр кантах. Салтак Совет ҫарӗ йышӗнчи тӑшмансене хирӗҫ кӗрешсе тата тыткӑнри нимӗҫсене сыхласа 50-мӗш ҫулчченех ҫарта пулнӑ. Килне таврӑнсан колхозра тата шкулта ӗҫленӗ. Ялти хӗрпе ҫемье ҫавӑрнӑ, 68 ҫул пӗрле пурӑнаҫҫӗ. Хисеплӗ ветеран паян вӑрҫӑра тӑшман майлӑ ҫапӑҫнисем историе хӑйсене кирлӗ пек улӑштарса ҫырнӑшӑн канӑҫсӑрланать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Вадим Владимиров.